Bismillahirrahmanirrahim. Pasal berikutnya pada menyatakan menyebut setan betapa ia meninggalkan ia akan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Atas pertolongan Allah saq Maha Rahman dait Maha Rahim, tukang bace tetakdiran tao mace, tukang cerite tetakdiran tao becerite. Nabe leq pasal saq mangkin niki yaq ente hikayatan, berembe tate care ederentan setan saq telangan penyeduq tojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq saat saq sakaratul maut nike. Tersebut di dalam hadis bahwasanya datang setan laknah maka duduk ia di sisi kepala hamba yang hampir hendak mati. Sampun tesebut leq dalem sopoq hadis, napi bilen sopoq panjak Allah Ta'ala nike laloq sekarat atau rapet yaq mati nike, ie taoq dateng setan nike tokol eleq sedin otak panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Maka berkata ia baginya, "Tinggal olehmu akan agama ini." Nah, ie taoq begode setan tipaq panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, cobaq bilin agame, ndaq beragame, nah, ie unin setan nike tipaq panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Laguq karena panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, sanget isiq tekun pacu gaweq pesuruq-pesuruq agame eleq dalem idep nike, maka ielah yaq jari kekuatan eleq waktu saq sekarat nike, ndeq mele yaq petiq berembe pun tan yaq tegode isiq setan eleq waktu saq sekarat nike. Laguq lamun eleq mangkin eleq teempah eleq telale terhadap perentah-perentah agame nike, besar kemungkinan jelap yaq kebawang tegode isiq setan eleq saat saq sekarat nike. Maka berkata olehmu, "Dua Tuhan yang mendua ia akan ketuhanan hingga lepaslah engkau daripada bahaya yang amat sangat ini." Sesuai maraq artin sekarat nike adalah bahase Arab. Lamun bahase pelungguh de tiang nike artin bowos. Setiap panjak Allah saq nike laloq sekarat nike adalah nike laloq bowos, nike laloq linglung. Nah, ielah piaq jari kesempatan isiq setan nike. Nah, busa kedue unin tesuruq isiq setan nike, adin te ndaq ekuq entan araq Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tesuruq teparan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike lebih langan sekeq. Laguq karena waktu saq masih sehat panjak Allah Ta'ala nike pecun aji ilmu tauhid, tetep ngamalan Qul huwallahu ahad, yakin nyadun bahwa Allah nike tunggal, ndeq bau tepengaruhi, ndeq bau tegode berembe pun tan caren setan nike yaq goden eleq waktu saq sekarat nike. Sengaq saq yaq bejawab eleq waktu sekarat nike adalah amal-amal pelungguh de tiang eleq waktu saq sehat mangkin niki. Nah, ie yaq jari benteng pelungguh de tiang, yaq jari halangi setan saq gode pelungguh de tiang eleq waktu saq sekarat nike adalah amal kebagusan-kebagusan saq pelungguh de tiang gaweq eleq waktu saq sehat mangkin niki. Maka apabila adalah pekerjaan itu seperti demikian itu, maka bahaya itu amat sangat dan takut itu amat besar. Berembe pun tan paran beleq cobe dalem idup te leq dunie niki, ie beleqan doang cobe ente waktu sekarat. Berembe pun tamparan diriq tebeleq penyusah te leq dalem idup saq mangkin niki, ye beleqan doang penyusah te leq waktu saq sekarat. Sengaq tatkale pelungguh de tiang bau tegode isiq setan, buq selame-lame pelungguh de tiang yaq sengsare, yaq menderite, buq pade akhir pelungguh de tiang yaq tejari isi nerake. Maka lazim atas engkau itu dengan menangis dan tadarru dan ruku dan berjaga pada malam. Banyakkan berbuat kebajikan. Nah, ye bun bepesen para alim ulama. Sekiren pelungguh de tiang niki yaq tebukan hijab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq yaq tekican nenaoq berembe yaq tependait saq uwah temati, pasti pelungguh de tiang niki jarang tiaq derek kerengang, tiaq nangis. Mawinan nike silaq teman-teman penyedu ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq eleq mangkin eleq sujud, eleq terukuq, tenangis, tetobat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin tendaq bae bau tepengaruh isiq godaan setan eleq waktu saq sekarat nike. Dan ditanya orang akan Abu Hanifah, apa dosa yang terlebih takut bagi Allah? Meninggal ia akan iman. Nah, Imam Abu Hanifah sampun teketuanan isiq murid beliau bahwa napi pegawean saq gaweq temangkin niki yaq jari penyebab entelang penyedu aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq waktu saq sekarat. Maka jawab ia tiga perkara. Pertama, meninggalkan syukur atas nikmat iman. Nah, ye taun bejawab Imam Abu Hanifah bahwa telu kelueq dose saq gaweq temangkin niki yaq jari penyebab telang penyedu ate pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq saat saq sekarat nike. Artin pelungguh de tiang sekarat dalem keadaan ndeq teberiman. Nah, saq pertame, pelungguh de tiang tinggalan syukur atas nikmat iman. Nyedu percaye eleq ate pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq syukurin. Artin ndeq tapaq gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tejaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kedua, meninggalkan takut akan bahaya mati. Nah, saq kedue jari penyebab lemaq yaq telang iman atau penyedu aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq saat saq sekarat nike adalah ndeq tuah takut ojok bahaye mati. Sadar tentang tiaq mati, taoq diriq tentang tiaq mati, laguq ndeq tuah persiapan diriq jari sangu bekel tiaq hadapi hidup seuwah temati. Nah, niki yaq jari penyebab pelungguh de tiang yaq telang iman, telang penyedu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq saat nyawe saq yaq tesogolan langan dalem awak niki. Dan ketiga, menzalimkan hamba Allah. Nah, saq ketelun basen Imam Abu Hanifah, saq jari penyebab telang iman keyakinan pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala leq saat saq sekarat nike, pelungguh de tiang dalem idup saq mangkin niki girang berbuat zalim, girang sakitan ate angen batur, kemudian girang empuk kecak batur tanpa alasan, dan girang debet apaq-apaq batur secare penang-penang. Maka bahwasanya orang adalah di dalam hatinya itu segala perkara yang tiga ini. Nah, buq sai-sai saq araq eleq dalem aten penyakit saq telu baruq nike. Pertame, ndeq uwaq syukur atas nikmat iman. Kedue, ndeq uwaq takut ojok bahaye mati. Ketelun, girang zalim ojok pade manusie, lebih-lebih ojok pade umat Islam. Maka yang terlebih ghalib bahwasanya keluar daripada dunia ia jadi kafir, melainkan barang siapa yang mendapat akan dia oleh bahagia. Nah, besar kemungkinan yaq bilin dunia niki atau yaq sugul nyawe langan dalem awak niki dalem keadaan kafir. Kemudian dan kata orang bermula yang terlebih sangat hal mayit atas hal pada kutika dahata. Nah, saq paling gawat, paling bahaya neleq saat saq sakaratul maut nika adalah eleq saat nika ie ton langsot lalo isin bedak, isin melet nginem. Demikian waktu itu dan hangus dan hati, maka di dalam demikian waktu itulah mendapat oleh setan lapang daripada meninggalkan iman. Nah, karena ie taoq isiq setan bahwa waktu saq sekarat nike ie sanget isiq bedak, ie sanget isiq melet nginem, yaq nengkak idap bacot, yaq geseng idap ate isiq melet nginem, nah, ie piaq jari peluang emas, jari kesempatan isiq setan nike yaq goden, aden telang bae penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden saq bilin bae dunie niki dalem keadaan kafir, sengaq setan niki ie maraq caloq masih ie pete anggote selueq-lueq, aden lueq kance to nerake. Maka datang setan di sisi kepala serta bejana air yang beku menggerak-gerak. Ya. Baginya. Nah, demen muaq taoq isiq setan tan panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike saq langsot laloq isin bedak melet nginem nike. Nah, ie toq jauq aiq takaq mangkok isiq setan nike buq ecok-ecokan leq sedin otak panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Maka berkata orang mukmin, "Beri olehmu akan daku daripada air itu." Dan padahal tiada mengetahui akan bahwa setan. Nah, bepanjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike ndeq taoq bahwa saq ecok-ecokang aiq takaq mangkok leq sedin otak nike adalah setan. Sehingge indinglah aiq nike, be gamaq sanak semeton, tengending aiq tiarang kebedak, kene be kegamaq maiq kemelet nginem, karena ndeq taoq bahwa saq dateng jauq aiq nike adalah setan. Kemudian maka lalu berkata setan baginya, "Kata olehmu tiada menjadikan yang menjadikan alam ini. Dan beri akan dikau air ini." Oh iye, gampang, uni setan pireng koneq bem, ini laguq meni, uni nane ndeq naraq dengan ciptaan gumi, langit, alam selapuq nene, ie araq bengang-bengang. Ndeq naraq jari cipta-ciptaan. Laguq karena saq sekarat nike adalah panjak Allah Ta'ala saq beriman, sanget isiq nyedu yakin bahwa ie araq jari ciptaan gumi langit kance selapuq isinne adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gawen Allah Subhanahu wa Ta'ala salah sopoq pasengan atau aran adalah Al-Khaliq, Sang Pencipta. Sehingge ndeq bau tepengaruh, ndeq bau tegode isiq setan nike. Maka jikalau adalah ia atas bahagia, niscaya tiada perkenan ia akan dia. Tejagaq peliharaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq saat saq sekarat nike, sengaq leq waktu sehat maraq entan saq mangkin niki, ie pecun tekun, tekun lalu tuntut, lalu ngaji ilmu tauhid, terutama ilmu mengenai ketuhanan. Sehingge beq isiq taoq leq dalem idep saq mangkin niki siq berkat saq pacu lalu tuntut ilmu mengenai sifat-sifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian datang setan pada tempat dua kakinya dan menggerak-gerak ia akan bejana baginya. Nah, demen ndeq bau isin gode isiq setan nike panjak Allah Ta'ala saq beriman nike langan pihak otak. Malik bawaq lain tebawaq naen, lain ecok-ecokang aiq mangkok, aiq saq berisi takaq mangkok nike. Maka berkata orang mukmin, "Beri olehmu akan daku daripada air ini." Maka kata-kata olehmu, "Sungguhnya das dusta Rasulullah hingga kuberi akan dikau daripadanya." Nah, karena ie langsot laloq isiq bedak melet nginem panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike lakoq aiq nike eleq setan nike. Beng kegamaq mai sanak, ie langsot laloq siq bedak, langsot laloq siq kemelet nginem laguq ndeqman taoq bahwa saq dateng nike adalah setan. Maka barang siapa yang mendapat akan dia oleh celaka, niscaya perkenannya akan dia pada demikian itu. Bahwasanya tiada sabar ia atas dahaganya. Ie unin tekene siq setan nike, ie gampang lamun mele aiq ni. Meni uninane ie ajak, ie begolut, ie dusta Rasulullah nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pire koneq bem aiq ni, laguq karena panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike ie beriman, ie kuat penyaduq nojok Allah Ta'ala, kuat penyaduq nojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buq girang pacun ngaji sehingga taoq sifat saq wajib bagi Rasul adalah sidik, amanah, tabligh, fatonah. Ndeq mungkin Rasulullah yaq berdusta sehingga ndeq mele ikuti berembe pun tan tebujuk rayu isiq setan nike. Nah, laguq bagi panjak-panjak Allah Ta'ala saq ndeq nuah girang ngaji, ndeq nuah girang tuntut ilmu, jelap bau tepengaruh isiq setan nike leq waktu saq sekarat nike. Seperti barang yang dihikayatkan bahwa Aba Zakaria Zahid tatkala hadir akan dia wafat, datang akan dia oleh tulennya. Nah, leq dalem kitab niki ie taoq tehikayatan sopoq ulama saq bepasengan Abu Zakaria, bahwa Imam Abu Zakaria nike nyike laloq dalem keadaan sakaratul maut, ie taoq dateng keluarge, sahabat, jamaah, murid saq dateng ojok beliau, saq nyike laloq beliau nike dalem keadaan sakaratul maut. Dan mengajar ia akan dia kalimah thayyibah, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ie taoq tetalkin isiq sahabat, isiq keluarge, isiq murid. Tetalkin isiq kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Imam Abu Zakaria nike. Maka berpaling ia daripadanya dengan mukanya dan tiada ia mengucap. Nah, tatkala murid, tatkala keluarge, tatkala sahabat saq jari talkin kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nike, ngengos Imam Abu Zakaria nike. Maka mengajar ia baginya kali yang kedua, maka berpaling daripadanya. Mengajar kali yang ketiga. Malik tetalkin saq kedue. Malik tetalkin saq kedue, nisiq keluarge, nisiq jamaah, nisiq sahabat saq kerebuk neleq sedin nike, tebacean kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malik ngengos Imam Abu Zakaria nike. Maka berkata ia, "Tiada aku berkata," maka lalu pingsan ia. Nah, saq ketelu kalin malik tetalkin nike, tebacean kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, bebase Imam Abu Zakaria nike, ndeq kapaq mele kene mentie, ie base. Maka tatkala sayuman Abu Zakaria kemudian daripada saat dan didatangkan yang ringan membukakan akan dua matanya. niki kisah ulama beleq. Pertame tebacean atau tetalkin isiq due kalimat syahadat, ngengos. Kedue kali tebacean malik due kalimat syahadat, ngengos. Ketelu kali malik tebacean due kalimat syahadat, ndeq kapaq mele kene mentie. Ie basen ulama saq teparan Imam Abu Zakaria nike. Kemudian buq pingsan, paleng, lupaq diriq. Ndeq naraq ngoneq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sadar inget langan paleng nike. Maka berkata ia bagi mereka, "Adakah kamu kata bagiku suatu?" Maka berkata mereka itu, "Bahkan kami lantang atas engkau syahadat tiga kali." Demen waq sadar Imam Abu Zakaria nike, ie taoqn beketuanan tipaq keluarge jamaah murid saq kerebuk beliau nike. Nunasan selapuq araq waq tepade base baruq, "Oh, inggih, Guru." Telu kali baruq saq talkin pelungguh isiq ucapan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Due kali pelungguh dengengos, sekali pelungguh bebase kene ndeq kapaq mele kene mentie. Maka berkata Abu Zakaria, "Telah datang akan daku oleh iblis dan serta kedah daripada air ini." Nah, ie buq bebase Imam Abu Zakaria, "Oh, maraq niki selapuq keluarge, selapuq murid, selapuq sahabat. Saq ngengos kebaruq no ndeq kapaq engosan side pade. Aku engosan setan saq dateng begode. Sengaq ie dateng gode jauq ndai takaq mangkok. Bu aku sanget isiq kebedak, sanget isiq kemelet nginem. Bu ie berat laloq sarat, bu ie abeng ke aiq no." Nah, ie lalo engosan baruq no ndeq kapaq engosan side pade saq tuntun aku bace due kalimat syahadat. Maka menggerak-gerak akan kedah, maka berkata ia bagiku, "Adakah berhajat engkau pada air ini?" Berkata bagiku, "Isa itu anak Allah." Nah, ie buq becerite Imam Abu Zakaria tipaq jamaah berembe pengalaman eleq waktu saq memasuki atau tame eleq alam sekarat nike. Dateng setan baruq jauq aiq takaq mangkok. Buq ne cokecokang aiq no. Mele aiq, oh, mele laloq ke ku bedak, oh, mene base menane. Aku Nabi Isa no anak isiq Allah Taala, pasti kiaq beng aiq ne. Laguq karena beliau adalah imam beleq, beliau adalah ulama, ndeq napaq molah iaq bau tegode isiq setan nike. Sengaq beliau sampun paham, sampun berakah eleq atin bahwa lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Maraq nike sehingge ndeq bau tepengaruhi isiq setan nike. Nah, jari ndeq napaq engosan jamaah keluarge sahabat saq tuntun bace due kalimah syahadat nike, laguq saq lalon engosan adalah setan saq besuruq kene suruq Imam Abu Zakaria aku bahwa Nabi Isa adalah anak isiq Allah Taala. Ie lalon engosan, ie engosan setan, ndeq napaq engosan jamaah saq talkin due kalimah syahadat nike. Dan pada kali yang ketiga berkata ia, kata olehmu tiada Tuhan sekali-kali. Nah, buq saq ketelu nunin tesuruq isiq setan nike Imam Abu Zakaria, ie syarat buq niaq tebeng aiq nike, maraq niki base mangkin Imam, buq kiaq beng aiq niki, la ilaha, ndaq lanjutan jok illallah. Yaq kebeng wah aiq ni, nah, ie buq munian baruq kene ndeq kapaq mele kene mentie. Nah, ie basen Imam Abu Zakaria nike. Ndeq napaq, ndeq mele yaq sebut due kalimah syahadat nike. Laguq ndeq napaq yaq mele turut godaan setan nike saq suruq bace kalimah la ilaha, ndeq tebeng lanjutan ojok illallah. Maka kataku, tiada aku berkatakan demikian itu sekali-kali. Maka lalu mukulnya akan kedah itu. Nah, demen wah ndeq bau isiq gode Imam Abu Zakaria siq setan nike saq jauq aiq takaq mangkok nike. Nah, ie pun perampek, pun ampesan terus aiq saq betakaq isiq mangkok nike eleq bawaq naen Imam Abu Zakaria, nah, ie pun kabur terus setan nike. Dan aku tolak iblis tiada atas kamu. Nah, ie pun jelasan jamaah samuk ketolak baruq no adalah aku tolak setan. Ndeq kapaq tolak side pade saq talkin aku bace due kalimah syahadat. Maka kukata naik saksi bahwasanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala. Nah, ie pun ucapan due kalimah syahadat siq Imam Abu Zakaria, kemudian meninggallah beliau dalam keadaan husnul khotimah.